tuhat na parling kabasay lihat mapanggabihan lihat maparhorasan tupat tunaput na mertua di bata dihami na sa suhuton. Jadi song-song nima nang dihita idoroha sahali 2 tahun duhita na marulaon. Jadi on pangidwa ko tuhita na mardongat tubu ay jaranggo tabain ima dihita na sa suhuton manang godang siu-siu kidoro aku atarune don tung songod dia benua yang dia kena orang lobi dihita na marhamaranggi asang kia marhita ulat tasaderion salpu makan nang salpu tapariahi makan adumenggan ate posro aku ate jadi kontek nga tersongod dia matabain sanoman nung buti mangihu ma songod na masih jalangan ate jadi mulai ate ma par musik nami nuaeng naeng masih siukam mahami manang masih jalangan mahami hami akan namar dongat tubuh namar hamaranggi suang-suang ni manang doho akapaneran nami badamang ma musik ngana hobar tusik